Юлдаш радиоға тәқдим итә. Хайырлы сағаттар республика. Илон Маск миллионер булгас кызыл машинаһын Йыһанга асырган. Без кара машинабызда Өфө урамдары буйлап усабыз һәм безне миллионлап кеше карай. Ягъни интернетта күптәр шаяртуларынса, нисек кеңә бундай хәл, Илон Маск? Рахат яшәр өчен адәм балаһына үз әйбер кирәк. Ризык, йорт һәм бушлай. Кешегә лә кисте күңелле үткәрер өчен үз әйбер кирәк. Филус, Ямил һәм машина. Әмин. Егеттер, әйдәгез, киттек. Хайырлы сәфәрдә, хөрмәтле егеттер һәм хөрмәтле тамашачылар, без башлайбыз. Алдык. Бына күп кенә тамашачыларыбыз. Нишләп һеҙҙең роль артында гел Ямил йөрөй дип һорайҙар? Нишләп, егеттер? Күп кенә тип ни, 4 кенә кеше? Уныһы һин береһе. Калгандары һинең гаилә агзалары. Һәм без ошо орында сирде сисәбез, безнең дөресрәге берәүдә, өчебезнең берәүһе лә машина йөрөтә белмәй. Хатта әлеге вакытта ла Ямил рольдә ултырмай, был барыһы ла павильонда төшерелә. Өфө урамдары ла, унда йөргән машиналарда, кешеләр дә барыһы ла компьютер графикаһы. Һәр бер тапшыру безнең миллион һум тора. Һәм безгә кызык, ни өчен безне һаман да Оскар номинацияһына дәгъвәселәр исемлегенә индермәйҙәр. Гадәттә Оскарды йоҡлаткан фильмдар ала. Әбеҙҙең тапшырыу ундайҙарҙан түгел. Әйе. Диванығыҙға нығыраҡ ҡыйынығыҙ, хәҙер беҙ яңылыҡтар һөйләүҙе башлайбыҙ. Третьяков галереяһының күргәҙмәһенән бер ир көпә-көндөҙ картинаны урлаган. Һәм хатта урлаган тип әйтерлек түгел, стенанан ысҡындырған да халыҡ алдында күтәреп сығарған. Енәйәтсенә кенә тапҡандар. Һәм картинаһын тартып алғандар. Ул енәйәтсене лә тапмаһалар инде. Ул бит рәхәтләнеп өйөндә йөрөгән кеүек йөрөй унда. Видео янынан күргәнһегеҙҙер. Миңә ҡалһа, ул картинаның атамаһын дөрөҫ аңламаған. Дөрөҫ аңлаған. Ҡырым беҙҙекеме? Беҙҙеке. Юҡ, дөрөҫ аңламаған. Картинала уныҡы. Ҡырым беҙҙеке тигәнде ул Ҡырым минеке тип аңлаған, шуға алған да ҡайтып киткән. Асылында иһә әйткәндәй, был бур үҙе тыумышы менән Ҡырым яҡтарынан. Бына үҙегеҙҙе генә ҡарағыҙ. Һеҙ Мәскәүҙә йөрөйһөгөҙ икәнтәй. Һәм ҡапыл ғына һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа ниҙер күргәҙмәлә Белорет ҡаялары төшөрөлгән һүрәт килеп баҫа. Кем күтәреп алып ҡайтмай уны? Мине был кешенең әрһеҙлеге аптыратты әйткәндәй. Бындай әрһеҙлек менән тағы ла нимә эшләргә булыр икән? Бындай әрһеҙлек менән егеттәр балалар баҡсаһынан сит баланы алып ҡайтырға мөмкин. Осраған тәүге баланы, үҙеңдекен эҙләмәйенсә. Сөнки иртәгеһенә барыбер кире апарырға кәрәк. Ундай хәлдәр булмаған. Әллә нимәгә юрамағыҙ. Бурҙың буркияна шуға күрә урлашмағыҙ. Бына беҙҙең яратҡан темаға бәйле лә яңылыҡ бар егеттәр. Алған аҡсаларҙы ла кире килтерергә кәрәк икән. Тик күптәр быны иҫәпкә алмайынса бурысҡа бата. Рәсәй граждандарының кредиттар буйынса дөйөм бурысы 5 йыллыҡ рекордты уҙған. Ул 22%-ҡа артып, хәҙер яҡынса 15 триллион һумға тең. Үҙәк банктан аңлатыуҙарынса, бурыстың күпселек өлөшө түләнмәгән ипотекалар. Әлеге Өфөләге тығындарҙы күҙ алдына килтергәндә түләнмәгән автокредит тип әйтергә була, әммә баҡһаң ипотека икән. Юҡ, күптәр бит әле шул түләнмәгән ипотека кредитын түләйем тип, йәнә банкка барып кредит алалар. Һәм ул кредитты түләр өсөн дә йәнә барып кредит алалар. Әйткәндәй, кредит дигәндә минең бәләкәй саҡта бер бизнес-план бар ине. Банкка киләһең дә, 1 миллиард һум аҡса алаһың да, банктың үҙен һатып алаһың да, һәм аҡсаһын түләмәйһең. Шунда уҡ һеҙгә әйтеп ҡуябыҙ, кредит алыр алдынан ысынлап та аяҡҡа ҡарап йөргәндә булырға кәрәк. Кредиттар менән ҡуша бурыстарҙы ла ел алып китһә ине, әммә әле ул Сибайҙағы
томанды алып китергә маташа. Ысын түгел, яһалма ел Сибайдагы карьер янында куәтле вентиляторлар урынлаштырылган. Улар көкөртле томанды елһез көндәрдә таратасак. Ярдәм итәсәкме, юкмы, уныһын якын арала белербез. Сибайдарга сабырлык һәм түземлек теләйбез. Изекезгә Өфөләге юлдар егетләр. Әле зарланырлык түгел. Каты һавыгы ла булды, кар бураны ла, көчле еле лә, хатта көчле ел Күмертауды урыннан күсергән ти. Ислам. Беҙҙең тапшырыуҙа бер нәмә лә ысын түгел. Тип шаяртабыҙ, әммә ысын мәғәнәһендә Күмертау тигән яҙыулы стелланы көслө ел 1-2 метрға урынынан күсергән. Димәк, уны алыштырырға ваҡыт тигәнбеҙ. Әйе. Һәм әйткәндәй, был арнала беҙҙең Өфөләге Ағиҙел аша күперҙе лә хатта халҡымдар арҡаһында бер нисә сәғәткә япҡандар. Күперҙе ябыу инде хәҙер ғәҙәти күренешкә әйләнеп бөттө. Эҫелә лә ябалар. Тимәк, беҙҙең күпер һыуыҡҡа ла бирешә. iPhone кеүек сифатлы итеп эшләгәндәр уны. Шәп эшләй ул, әммә һыуыҡта эшләмәй. Яңылыҡтарҙан ҡунаҡҡа күсәбеҙ. Бына ошондай ҡунаҡтар булғанда мин «Кавказская пленница» фильмын иҫкә төшөрәм. Үҙе блогер, үҙе дизайнер, үҙе матурҡай, сайттарҙы алға әйҙәүсе, этәреүсе. Ниндәй генә һөнәре юҡ уның. Әйе, Фатима Янбаева бөгөн беҙҙә ҡунаҡта, ҡаршы алығыҙ. Сәлем, Фатима. Машина тулы еткән. Әйҙә, рәхим ит, ултыр. Һаумы, Фатима? Ишеттекме? Мин эшмәйем. Минең бәлтә одеялдарым бар. Шунда уҡ реклама башланды. Әйҙә шул одеял курткаңды йәйек. Беҙ дә ябынып ултырайыҡ. Фатима, һин нимә тейәгәнһең ул? Мин беҙҙе ҡайҙа алып бараһың? Инде йомшаҡ ҡына, рәхәт кенә әйбер ул. Рәхәт кенә итеп арып киткәнһегеҙҙер тейеп, һеҙгә бәлтә одеял Юрған бәлтә. Юрған бәлтә буламы? Теге эске наполнителен һатып алдым әле бына. 2 ай элек ошо эште башланыҡ инде ҡайнам менән. Ғаилә бизнесы тиһәң дә була. Йып-йылы бәлтә юрғандар эшләй башланыҡ. Пальто одеяло русса, ул әйткәндә ныҡ модалы. Мәскәүҙә, Питерҙа әлеге иң тренд тиләр бит инде. Өфөгә әле улай барып етмәгән, шуға Киләһе ҡышҡа килеп ет. Киләһе ҡышҡа бәлки килеп. Минең тәртибем бар шулай уҡ. Бәлтә юрғанға ҡушып, һеҙгә Бәндәр. бүрек мендәр һатырға. 2 ай ғына башлағанға Улар ике яҡлы, ике яҡтан да кейеп була уларҙы. Бер яғын бысратһағыҙ, икенсеһен кейеп була бит инде. Юрған тигән исеме булғас, булалар ябынып ятырға ла. Уның формаһы юрған һымаҡ, ул шундай Шунан алынған. Мә, һин ябай бәлтә менән дә ябынып йоҡлаһаң да була, һиңә ҡаршы килә. Бәлтәгә һыяһаң һин генә ғәзиз. Минең бәлтәнән аяҡтарым сыға-сыға, ябынып ята алмайым. Ағайҙарыңа тун кәрәк. Ғөмүмән, Фатима, һинең кеүек кешеләрҙе 3 хәрефтә тасыйырларға була. Ҡурҡма, ул МФЦ тигән хәрефтәр, йәғни күп функциялы үҙәк кеүек. Ниндәй генә эштәр менән шөғөлләнмәйһең, һин ғөмүмән үҙеңде кем тип таныштырыуыңды теләйһең? Блогермы? Бизнес-вуменмы? Тегенсеме? Теге белмәм, шул мәктәптәге программанан ашмай. Былай мин блогер һәм эшҡыуар тиһәк тә була. Сөнки бала саҡтан эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнергә теләгәйнем. Бик күп ерҙә эшләнем. Студент саҡтарҙа ла, Дәүләт Думаһында ла эшләп ҡараным. Үҙемдең профессия аудитор, экономист буйынса аудит компанияһында ла эшләп ҡараным. Журналист булып та эшләп ҡараным мин төрлө ерҙә. Хатта Министерство экономического развития ла эшләп ҡараным. Шунан һуң аңланым инде, миңә оҡшай Азатлык. Азатлык, эйе. Минең беләгеҙме, ошо эшҡыуарлыҡҡа, маркетингка ҡыҙыҡһыныуым башҡорт брендтарынан башланды. Беҙҙең шул тиклем күп яҡшы яҡтарыбыҙ бар, көслө яҡтарыбыҙ бар. Күрһәтерлек әйберҙәребеҙ бар. Өләсәйҙәребеҙ, инәйләребеҙ, ағинәйләребеҙ, күп нимәләр эшләй райондарҙа бит инде. Тәбиғәтебеҙ бар, мәҙәниәтебеҙ бар. Ул ауылда ҡала. Ауылда ҡала, позиционирование тигән нимәгә беҙҙең халыҡ өйрәнмәгән. Шуға мин ныҡ теләнем өйрәнергә шул маркетингка. Иң тәүҙә ошо беҙҙең башҡорт брендтарын үҫтереү өсөн. Һуңынан инде
мин башлап киттем. Тәүдә дөйем компаниялардан. Инстаграмда үстерә башланым компанияларны, бренд, шәхси брендтарны. YouTube хостингында тормыш иптәшем менән. Без шулай итеп агентство асып киттек, SMM агентство. Менә үзебезнең күңелебез өчен, рухыбыз өчен без менә башкорт брендтарына ярдәм итеп торабыз. Һин шулай ук милли стилдә байрамдар да оештыраһың. Әйе, башкорт никахтарын оештыра башладык. Үзебезнең никахыбыз башкорт мәдәниятле, шуны матур, күркәм булып үтте инде. Бөтәһе үткәргән һымак нәрсә түгел, бына музыка менән, шундай шоу элементтары менән, Милли костюмдар милли костюмдар менән, әйе. Фатима, һез никах туйдарын гына үткәрәгезме, әллә карға туйдарында, кәүсәләрендә? Карга туйын үткәрә беләһеңме? Хабан туйын мәсәлән. Мин карға буткаһын үткәрә беләм бәләкәй сактан. 28 гимназияда укыганда фольклор ансамблендә карға буткаһын йырлай торгайнык, бей торгайнык, шуга нимәләр беләм. Шуннан килгәндә ул һинең милли туйдарды оештыру һәләте. Шул бына ошо бәлтә юргандарды башлап киттем мин. Шул ниндәйдер үземнең шәхси брендты үстергем килде. Һәм менә 2 ай эчендә минем шул тиклем заказлар күп булды, хәтта минең тегенчеләрем өлгермәй. Шуга менә яңа елга тиклем үк мин заказларды кабул итүне туктатып тордым. Бер куртканы мәсәлән тегер өчен күпме вакыт китә? Уны кисеп халу өчен 1 көн һәм теге өчен 1 көн, 2 көн. Барында бер төрле итеп кенә тикмәйгә бит инде барыбер да. Без кешеләргә үзләренә бирәбез хайларга төстәрен. Улар пальто 2 яклы һәм һәр яктагы төсен үзләре хайлайлар. Ир-егетләр өчен бармы ундай? Ир-егетләр өчен дә бар. Күрән, шундай хоро төстәрдә. Ләкин ир-егетләр дә үзләренә төрле төстәр хайлап алалар. Әйткәндәй, менә бер башкорт музыканты миңа көмеш төстә, бер яктан, икенче яктан һары төстән эшләй алаһыгызмы дип. Ярай, Радик эшләр бит синең өчен. О, Радика мин бер кинәнес менән эшләр инем. Мин бит уның менән бала сактан таныш. Фатима бара әле бу курткаларда тегү өчендә һин кайдалар өйрәнгәнһеңдер бит инде. Мин үзем текмәйм, мин бит бары тик маркетолог. Минең кайнам ул профессиональ тегенсе, ул оста, уның үзенең заманында, совет заманында цех булган. Бер адна эчендә генә без ул эште башлап киттек, ысынлап әйткәндә. Әйтәләр бит, идеяны 42 сәгать эчендә генә боемга ашырга тырышырга кирәк, чөнки адак ул идея космоска олса, һин аны оныттың. Бuna кайда минең идеяларым бар? Янда. Рагозинга әйтергә кирәк тап халып кайда. Әйе. Һәм әйткәндә һеҙҙең ғаиләгә үзенсәлекле ғәҙәттә ҡайнәләр килендәрҙе эшләтә. Һеҙҙә киреһенсә килеп сыға. Минең дә ҡайнам шулай ти. Мин был туҡымаларҙы оноттом, булды. Бер ҡасан да кире ҡайтмаҫмын тип уйлаһам, киленем мине тағы эшкә екте тип әйтә инде. Үпкәләмәй әйтәләр, ҡыуанып әйтәләр. Иң ҡыҙығы Өфөлә заказ биргән улар артистәр, йәки бына блогерҙар, сағыл кешеләр, индивидуаль булырға яратҡан кешеләр, стилле кешеләр. Бына әйтәйемме, миңә бизнеста иң оҡшағаны нимә? Нимә? Ул кешеләргә эш урыны бирү. Бына хатта бизнеста мин ниндәйҙер социаль нимә күрәм, ниндәйҙер бына тәрәнерәк әһәмиәтен күрәм. Кешеләрҙе яңы ниндәйҙер һөнәргә бәлки өйрәтеү, ниндәйҙер яңы кимәлдәргә үҫтереү. Был эште асып башлап һин хәҙер нисә кешегә эш урыны бирҙең инде? Нисә кешене эшле иттең? 7 тегенсе. Миңә шәхсән водитель һәм йөк ташыусылар кәрәкмәйме? Кәрәк, ныҡ Я булмаһа кәрәк. модельдәр. Моделдәр ҙә кәрәк. Ғәзиз бына миңә төбәп әйткән. Илдең социаль торошона гына түгел, демографик торошона ла яңыраҡ ҡына өлөшөп дедең. Ярты йыл элек кенә һин әсәй булдың. Аллаға шөкөр. Йәш әсә. Әммә ҡулға оҡшарып, бала имеҙеп кенә ултырмайбыҙ. Минең өсөн әсә булыу ул яңы һулыш булды. Сөнки бала тыуыу менән минең күп идеялар барлыҡҡа килде. Ҡайҙандыр көтмәгәндән Хоҙай Тәғәлә миңә энергия бирҙе. Бына шул энергияла мин яңы ниндәйҙер эштәр башланым. Һиңә бала тәрбиәләргә ярҙам итеүсе бармы һуң? Өләсәләре, эйе, Аллаға шөкөр. Менә элек башҡорттар йәйләүҙә бит инде, бала йәйләүҙә үҫкән бит инде. Уны ҡарағандар әсәһе генә түгел, өләсәләре, олаталары, бына бөтә ырыу менән ҡарағандар баланы.
шуңа күрә бына әлеге минең торышым да мына өлеселәре караша, олаталары караша, апайлары караша һәм Мәрьям кызым ул шундай социаль, ул бер кешеләрдән куркмай, аралашусан Ят күрмәй берәүдә лә. Ят күрмәй һәм мин бына үземдә шул заманда тоям. 4 мөештә фатирда бер үзләре генә бала караган әсәрләрде дөресен генә әйткәндә йәлләйм, чөнки уларга шул хәлләрем авыр минеңсә. Мин үзем әсәй булгач кына аңланым. Ничек авыр икән. Артык ярдәм итәргә теләүчеләр, ягъни харамаган кәңәштәр белән килешүләр дә бәлки ныграк бирәләр. Ислам әйткәндә тәүдәрәк мин әзрәк ятхынгайным бына. Күп кешеләр миңа кәңәш бирергә ашыга торганнар. Ә мин нык әзерләндем әсә булуга. Мин курслар үттем. Мин теге тәүзәрү буенча курслар үттем. Тәрбия буенча, балаларның йокыһы буенча консультантлар, имезеү буенча консультантлар бар. Кыска һин әзер инең. Мин әзер инем. Бүгенге көндең белеме менән күп кенә кешеләр бит инде үзенең ниндидер стереотиптары менән бүлешә. Шуңа тәүдәрәк авыр ине. Хәзер мин барыбер бала үсә ул. Без ничектер үскәнбез. Безнең ата-әсәләр заманында без ничектер үстергән, ундай белеп Памперсызда. Ул вакытта йокы буенча консультантлар булманы. Шул балага гына карайһың да уның торышына игътибар итәһең. Уның менән аңларга, бер-берегезне аңларга өйрәнәһегез дә шулай китәлә бара ул. Әйткәндәй, Фатима, без кайда китеп барабыз? Бу безнең цех, бәләкәс кенә цех. Унда әле кайнам модельләрне, куртканың модельләрен кисә, әзерләй. Шуннан инде без тегенчеләргә ул киселгән өлештәрне биреп, улар безгә тигеп алып киләләр. Әйтүемсә, улар бит инде пенсияга сыккан апайлар, уларга әлбәттә уңайлырак үзләренең өйләрендә яйлап сәйсәсә тигергә. Димәк, эш көйләнгән. Дөресен әйткәндә, әлбәттә үзләренең ниндидер yetişebiliklәре лә бар. Чөнки без мәсәлән кайбердә өлгертә алмайбыз вакытында курткаларны. Шуңа әлбәттә теге бизнес ул еңел генә эшләнмәй бит инде ул. Еңел түгел, әле үзең әйтеп килгәнсә 2 ай гына эшләйбез. Бу тәҗрибә кирәк. Минең эшемдә дә тәртибе бар, безнең дә тәртибебез бар. 5 секунд эчендә җавап кайтарырга кирәк. Әзерһеңме беренче сорауга? Әйе. Кешенең хәлен белүнең 3 юлы. Телефон, живой һөйләшү һәм интернет. 5. Шәп, өлгердең. Тәкъсир атага һорау. Тугыманың өстөрен әйтергә кирәк, Фатима һиңа. 1, Хлопок, 2, 6, драп. 4, 5. Мин шерстең башкортстан гафу итмәйм. Кизем мама. Кизем мама. Әйдә, миннән булган өченче сорау. Интернетта иң еш кулланылган башкортча сүзләр. 1. Сәлам. 2, Хуш. 3, 4, 5. Олшылар. Хәлдәр. Дөресрәге беләһегезме, интернетта иң еш кулланылган башкортча сүзләр ул гафу ит, башкортча хәрефтәр юк. Мин хәзер шундай сорау биргем килә, чөнки асыктым. Картоф бешерүдең өстөрө. 1, 2, Холда бешерү, кайнатып кызарып кыргызлап. Hadi şirk vergə deyişirik. күптән инде төшереп бирергә тиешек. Унга һорауга инде дөрес җавап кайтармаһаң белмәйм. Ой Allah. Әйдә, әзер булһаң, телефонды алганда әйтелгән 3 сүз. Сәлам, хәлдән нисек? Я в пробке. Булды, мына инде хәзер һин бул имтиханды ла үттең. Аллаһа шөкер. Тип исәпләгән булайык. Әйе. Сөнки цехыңды күрә килә, нык күрә килә сынытта. Һәм ондагы яулык ябынган, бишмәт кигән, юннәс килә һәм кәлүшле. Агыйдәләр дә күрә килә. Мин ничәптер шулай итеп күз алдына бастырам. Ин хөрәтләгән апайлар улай икене бирмәйдер унда. Хәзер күрербез филис. Унда апайлардан минең кайнам гына бүген, чөнки тегенчеләр үзләренең өйләрендә тегә. Хөрмәтле тамашачылар, яна бер хәерле кис. Без Фатима Янбаеваның үзе әйтүенчә цехында. 8 март касабаһында һәм монда нимә генә юк. Минең куллардагы бияләй, өстәлдә яткан, әзер булырга торган бәлтә юрган. Бunda безне Лиана апа әйткәндә каршы алды һәм ул катын кызлар өчен күп функциялы бер әйбер эшләй. Унда акса халырга ла була, кулды тыгып елтырга ла мөмкин.
муфта дип атала. Ошо эштерге якынданыраак токтолайык. Бул неме буласак, Фатима? Без әле язгы коллекцияны эшләйбез, чөнки кыш үтеп бара. Алтындан, күк төстән һәм шоколад төсеннән. Ә бу уйлагайны бuna берәй космонавт заказ яһагандыр. Әле шул мода шунда, лайлы бер. Әйткәндәй, ала бирһә, без гомумән йылы әйберләрне тегергә теләйбез. Бунан һуң без моны еләнгә күсәсәк, ала бирһә, кардиган белән буласак ул, буна әле башкорт нейне тематикаһына китергә теләйбез. Ала бирһә килеп сык хәл бит. Димәк, ташкы мезгилләрдә кыш әйберләре тегәһә, язгы мезгилләрдә язгы, йәйге мезгилләрдә йәйге. Әйе. Димәк, Лиана апай ошо барлык формаларды кыркып, һез уларны тегенчеләргә озатасыз. Һәм улар үзләре барын да кушып тигә. Һәм ошондай әдер курткалар килеп чыга. Материалдарды кайналаһың. Буна синтетик тукыма, толтырма дип әйтәйек. Куртка толтырмаһы. Һәм буна ялтыр тукымаларды кайналаһың. Италия. Италия. Дип уйлаганнар. Беҙҙең инде икенсе тапшырыуҙа Италия ҡатнаша. Бынан алдағы тапшырыуҙа Күндәрҙе Италиянан заказ яһап алалар ине. Димәк, ошолай килеш киләме туҡыма, әллә уларда һез бары ошо йөйҙә Бер китәһегеҙме? Беҙҙең төрлө туҡыма бар. Бына был теге әлеге модала ошо алтын, көмөшлө туҡымалар, evet. Бар теге ябайыраҡ туҡымалар, улар тегендә күрһәтелгән. тыйнағыраҡ кешеләр өсөн. Тыйнағыраҡ кешеләр өсөн уларҙың тултырмаһы юҡ. Бына был ҡыйбатыраҡ вариант инде. Әле һез бына заказ буйынса әҙерләп ятаһығыҙмы? Быны юҡ, беҙ яҙғы коллекция өсөн тәүге образецтар. Тиҙән ошо әҙер куртка Фатиманың инстаграмында буласаҡ. Әйе, Алла бирһә. Әҙер товарҙарҙы беҙҙең тамашасыларҙа күрһен әле, Ғәзиз. Яу. Ҡыйын булмаһа, курткаларҙы ғына алып киләле. Так, матуррағын һайлайым инде. Улар бөтәһе лә матур. Ҡайһыныһы ҡатын-ҡыҙҙыҡы, ҡайһыныһы ир-егеттәрҙеке Уң икән белмәйем. яғындағы ир-егеттеке. Былар икеле ҡатын-ҡыҙҙар моделе. Шулаймы? Кейеп күрһәтәйем. Икеһе лә ирҙәрҙеке тип күренде. Әйткәндәй, Фатима, буларҙың размеры бармы? Размеры бар. Бына был S размеры. Бер ҙурыраҡ ҡатын өсөндә тегә дүртенсе, или алтынсы размерҙар. Беҙҙең модель. Филискок сикһеҙ үлсәмле кешеләргә лә тегә. Хатта хәрәкәт итә уйлап ҡурҡыныс хәҙер. Тимәк, хәҙер кешеләр ошондай курткаларҙы кейә. Әйе. Был ғөмүмән 20-нче быуаттан высокий моданан килә ул. Әле бына тағы кире ҡайтты. Һәм нимәһе менән беҙгә ул оҡшай? Ҡарағыҙ, бына ошай эшләһәң, әйтерһең дә башҡорт еләне, ир-егеттәрҙең еләне. Ул ошо яҡҡа теге нитә бит инде эленә. Беҙҙең идея бар ине, теге галундар тегеп теге нығыраҡ милли код өҫтәргә, миллилек өҫтәргә. Бәлки орнаменттар кәрәк. Орнамент тураһында уйлағайныҡ, әлегә бына беҙ янсыҡҡа орнамент эшләнек бит инде башҡортса. Курткаға әлбиттә ҡыйыныраҡ һәм уны нисектер Индивидуаль заказ. Осһоҙлағы килмәй. Уны ныҡ уйларға кәрәк, нисек ул ҡыйбат һәм матур күренһен өсөн. Зауыҡлы күренһен. Зауыҡлы күренһен өсөн, эйе. Һәр бер нәмәнең самаһы булырға тейеш тора. Шулай, дөрөҫ. Был одеял куртканың дип әйтәйек, уңайлылығы ике яҡлы. Ике яҡлы, эйе. Һәм төймәләре юҡ. Ошо тоҡҡана тиҙгенә ник. Хоп, баланды тыңласып киттең. Һәм ул ғына түгел, бында курткаға яраҡлаштырып, мәҫәлән, бына ошондай әйберҙәрҙе һатып алырға мөмкин. Шулай бит? Эйе, шулай. Был беҙҙең тегенселәрҙең береһе, Салауат ҡалаһында йәшәүсе Рисалат апай. Ул беҙгә иң беренсе булып ҡушылып китте. Шундай, бына шәлдәр тегә. Ул шуны еңел генә, йылы ғына. Был кәзә дебетенән бәйләнгән. Ул королевский мөхәт ята. Махир. Тотоп ҡарайым әле, Филипп. Тотоп ҡарамайынса ышанмай теге. Әйе. Йәнсура шәлдәре менән данлы бит. Шуға минең дә тотоп ҡарағым килә. Конкуренттарҙың ҡолай әйберҙәре. Егеттәр, мин үҙемде Шүлгән таш мәмерйәһендә. Бында куртканың эсендә аваздар ишетелә. Ҡайта аваздар. Әйткәндәй, бындай куртка менән яһанға ла осрарға мөмкин. Әлбиттә. Космонавттар өсөн. Хатта ҡурҡыныс куртканың эсендә тағы ла бер кеше бар кеүек. Хәҙер эҙән ҡарайым әле. Хәҙер һиңә был курткала икәүләп йәшәр өсөн берәй килен табырға кәрәк. Торлоҡ мәсьәләһе Тыш сыҡҡансы йәшәйәсәк. Егеттәр, ҡыҙҙар, беҙҙең Лиана апайҙың сәнғәт өлгөһө әҙер булды. Беҙ һөйләшкән арала. Әйе.
Мына кирене. Әйтәгер. Ура! Төстәреле килешкәндә. Мына килешкән. Янсыгыла килешкән. Мына Хәзер без акса халырга тиешме? Бында акса халаһың, бында Кулды. Кулды йылтаһың. Әйе, кулды йылтабыз. Телефон халарлык, карталар. Мына. Мында йылы. Телефоныгыз һүнһә, әгәр дә тышта бына шунда халаһыгыз да. Менә Телефон йылы. һәрбер iPhone хуҗагына таныш хәл. 4 кесәсендә. Шәп. Бөтә нәмә шәп гомән был цехта. Һәм без дә курткалы булдык. Хөрмәтле тамашачылар, тышта эшегәһегез, пәлтә юрган һатып алыгыз. Әгәр дә безне карап беткәндән соң йокларга ятырга теләһәгез, ябыны ятырга теләһәгез, пәлтә юрган һатып алыгыз. Бөтә тормыш мәшәкатьләрендә лә кулланырлык әйбер. Шулаймы, Фатима? Шулай тап, шулай. Кайда гына йөрәгез дә пәлтә юрганда йөрегез. Барыбер кәрәк тиясәк. Язда, яйда, кышта. Яйда. Әйе, көн Кәрәге тиер. Бәләйен дә онытмагыз. Бына минеке. Минең махсус заказ буенча тегелгән. Хәзер иһә без ошо билетләрне киябез дә, сәфәребезне артабан дәвам итәбез. Цехтагы кешеләргә Эшләргә камасаламай. мәшәкатьләп йөрмәйек. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге эфирыбызның кунагы Фатима Янбаева булды. Фатима, һиңә зур рәхмәт. Үзегезгә зур рәхмәт егетләр, эшегездә уңышлар. Һинең эшеңдә дә зур уңышлар, Амин. яңадан яңа идеялар, проектлар теләйбез һәм уларның барыһы да тормышка ашсын. Амин, рәхмәт Нурит. Бүгенгә хушлашабыз. Сау сәламәт булыгыз. Эшемәгез.